popłakałam się przy pierwszym kawałku, przy Charlie, przy Bang Bang. Po prostu Ania jest jeszcze lepsza na żywo niż w telewizji. Taka naturalność. Naturalność, skromność, no pięknie. Bardzo nam się podobało, rewelacja. Uwielbiam Bang Bang w jej wykonaniu i uwielbiam Charlie'ego oczywiście i wszystkie inne pozostałe utwory są również kapitalne. Lubię Anię od samego początku jej twórczości artystycznej, więc w zasadzie wszystko, cały koncert był naprawdę super. Ja jestem pierwszy raz na koncercie Ani Dąbrowskiej i bardzo fajny kontakt z publicznością. Jestem zadowolona i zachwycona wręcz. Naprawdę było fantastycznie i mam nadzieję, że jeszcze tutaj wrócę w jakimś najbliższym czasie, bo nie spodziewałam się tak ciepłego przyjęcia i takiej spontanicznej publiczności, więc było naprawdę fantastycznie. Dzisiaj mamy specjalną okazję, kolega ma urodziny, więc świętujemy podwójnie. To ja jestem tu jubilatem, który miał dzisiaj urodziny i tak właśnie moje całe towarzystwo zaprosiło nas na koncert na Anię Dąbrowską, która była fenomenalna dzisiaj. Obiekt był fantastyczny i akustycznie tutaj naprawdę jest wszystko tak jak należy, tak jak powinno być. Cześć, mówi Ania Dąbrowska, pozdrawiam fanów z Wejherowa.